Şatsa Doğa Çevre Derneği Yönetim Kurulu üyesiyim. Aynı zamanda da bu köy benim, şu karşıda görülmüş olduğunuz köy, madenin bitişi 5-600 metre Siyanur havuzlarına ve biz 11 yıldan beri bu acıyı çekiyoruz, 11 yıldan beri. Ben buradan Gölköy halkına diyorum ki bizim düştüğümüz duruma düşmeyin. Biz damdan düştük. Sizin çekeceğiniz acıları biliyoruz. Ama bu sondajı vurdurmayın. Ne yapın? Önüne durun. Vurdurmayın ve bizim düştüğümüz duruma düşersiniz. Bu sonucu çok kötü olacak. Şu gördüğünüz orman kesilirse bizim 100 hane buradan aşağı uçacak. 100 hane buradan aşağı uçacak. Gölköy halkına selam. Teşekkür ederiz abi, sağ ol.